kao što smo kazali, najveći gospodarski hvala i vama na pozivu i na toplu kad dođeš govore, bilo su ove svečarske kao što je bilo na promociji Vahinog filma kod naše kolege Sabohudina Bahe Topelbečirovića koji radi vrsne simposar, pravi jedan sportski događaj. I kad si domaćin u Ulcinju, ti govoriš i spontano kakav si privatan, tako je to. Pa samo možeš pojasniti za one koji te nisu upoznali, malo i takvi, ko je Pavle Pepđanović? Što se tiče Ulcinskog mundijala prijateljstva, ja kažem, ja sam maltene, nema televizije u regiji gdje taj događaj nije probudio interesovanje i pažnju i nekako sam ja u nekoj prvoj liniji tog, da tako kažem, te komunikacije, ja sam isturena osoba. Ali ja cijelo vrijeme to i pričam i demonstriram, vjerovatno šira javnost, pričam o Ulcinskom mundijalu prijateljstva, o toj energiji dolje u Ulcinskoj, veliki broj ljudi koji dolje nisu bili, vjerovatno to ne mogu ni da osjete. To samo mogu akteri koji su došli dolje, koji su vidjeli. Znači, to je jedan spontani događaj koji je nastao na temelju ljubavi, prijateljstva, drugarstva, poštovanja naroda koji živi dolje i koji živi, njima je taj život je dolje mundijalu vjekovima, nije mundijal sad. I na temelju te energije, toga vala, toga svega je to nastalo i to je kompletna inspiracija, da tako neću reći misije, već ove ideje u koju sam ja krenuo i jedne nemoguće misije na početku koja se valorizovala i raširila, vidite i sami u kojim okvirima. Objasnite, molim vas, Pavle, kako si krenuo i odakle je to krenuo? Pa to je isto izbjegavam. Mislim, da ne bude sad da ja sve nešto nastupam, skromnost neku demonstriram, a u stvari je to stvarno tako. Ja to pričam i to je živa istina. Da ne dozvoljavam da niko ovo nazove da je ovo neki projekat. Jer ovo uopšte nije projekat, niti je ko ovo zamišljao, niti smo mi u snovima zamišljali da će doći do ovog gabarita. Znači, sve je nastalo 2022. godine. Ja sam inače navijač od djetinjstva splitskog Hajduka. Moj tu sam ljubav naslijedio od pokojnog oca koji je bio strastveni isto navijač. Meni tas nije bio sportista, bio je seljak čovjek, privrednik, ali je volio sport. Povjerenik je bio Hajduka za taj kraj. Jest. I tako sam ja sa mojim prijateljem, Hajduk je izvukao Villareala te godine 2022. neđe na početak ljeta. Nije moj prijatelj, ja kažem, više nego brat Ruždo Rudika Shodža, koji je služio vojsku 84. u Splitu i navijao za Hajduk i mi smo to ljeto se družili. Hajduk je to izvukao, ajmo u Split da gledamo utakmicu. Batistuta, tako kao jeste, Batistuta. I tako, otišli smo u Split, gledali utakmicu. Ja sam imao broj Ivana Gudelja preko nekih prijatelja 2-3 godine u telefonu. Nije mi palo na pamet nikada ga nazovem. I nama se nakon utakmice, smo mi stali 3 dana, u hodu, kad nešto pogura, ne znam, neka sila javila, ja kažem, Rudi, pa imamo broj telefona Ivana Gudelja, vidim da na internetu da on zna da posjeti određene centre u bivšoj regiji, ima film o njemu, knjiga, ajmo da pokušamo da mu se ja. Kaže, pa ajmo, nema veze. I mi smo sastavili jednu poruku, obratili se, nakon pola sata se javio Ivan, vidjeli se, ispričali mu našu priču, on nikad nije bio u Ulcinju u životu, u Ulcinju postoji ta istorija navijača Hajduka 70. i 80. bilo mu to simpatično i mi smo dogovorili, to je bio 8. mjesec, dogovorili smo tada za 11.11. To je bila godina svjetskog prvenstva u Katru i da bude jubilarno 11.11. jer je Hajduk osnovan 1911. godine. I mi smo, ja i Rudi i ja smo krenuli za Ulcinj, nikakvu mi nismo imali ideju ni o mundijalu, ni pomisao o ovom gabaritu događaja. I kad smo mi došli u Ulcinj, kad smo počeli to da spominjemo ljudima, to je isto kao da u Napulj spomenete Maradonu. Kod generacija koji su živjele tada. Onda je naša krivica, vjerovatno krivica, jer smo prepoznali tu energiju. Ljudi su samo inicijativno počeli da reaguju. Gudelj, daj, kod mene ćemo organizovati večer Hajduka, daj, mene ćemo ovo, da ćemo ono, pa to je I tako je to krenulo i onda smo krenuli u tu nemoguću misiju. To je sad, kažem, da ne dužim puno s pričom, uz naravno veliku podršku
konkretno i vas, želim da istaknem i to što se kaže, mi u Ulcinju vas tretiramo i kao Ulcinjanina, vi ste u Ulcinju dolazili prije nego što smo se ja i vi upoznali, tako i što se kaže, ovo je priča prijateljstva. I ono što ja često puta ponavljam, vas da mi je pokojni otac i majka mi još živo, vas da su mi govorili, znali su mi dići prst ovako, kaže, kuća se gradi od prijatelja, ne cigli od betona, razumiješ li ti to? Tako da ne postoji ništa što može čovjek sam individualno napravi. Tako da je ovo priča jednog velikog prijateljstva, jednog velikog drugarstva i koja je, kažem, nastala inicijalno u Ulcinju, tu je baza, tu se dobila ta podrška, energija, a koja je poslije dobila prijatelje i familiju i braću i sestre širom regiona i van granica regiona. Tu je veliki broj aktera koji žive vani. Negdje u toj nekoj početnoj priči, vi ste planirali, ti, Rudi i tvoja ekipa, negdje možda 10-ak ljudi, Hajdukovaca, pa je to još neko dođe sa strane. I zamislite vi u jednom vrlo kratkom periodu, danas je to nemoguće u takvom malom periodu, kao što si rekao, do 11. da skupite tako značajan broj ljudi. Ja se sjećam da sad evo, neko nije dolazio nikad u Ulcinj, pa dođe sad smo igrači Sarajeva koji su kao titulu proslavili tamo, dolazi sa porodicama, pa dovedete Karasija i Hadžijadića koji su 74 godine na svjetskom prvenstvu. Tako to neka imena, to je stvarno fascinantno način na koji ste vi to uspjeli te ljudi dogovoriti, da ne pričamo o drugom i trećem komodu. To je teško, vi to što kažete, ja to pitanje sam sebi postavljam i pričam, eto ponavljam s majkom mojom, često puta pričam i reknem ja to otvoreno svakome, da ću ja umrijeti jednog dana sa enigmom, ko što svako umire samo redom nek ide, sa enigmom kako je uspio prvi Ulcinjski mundijal. Jer ja sam totalno nepoznat čovjek u tom svijetu. Znači u tom trenutku kad je krenuo prvi i još krenete telefonom, ajde da je to u živoj riječi. Mi smo samo u živoj riječi sa gospodinom Gudeljom razgovarali. Ali valjda dobra i velika upornost. To je stvarno odakle ta energija i svi su to su sve ostvareni ljudi. Svi su oni, svidjela im se priča i sve. Ali opet ja sam totalno nepoznat. Većini je Ulcinj nepoznanica, pogotovo vi zapadnog dijela regije. Nisu bili nikad ni u djetinjstvu. Jer Ulcinj nema ozbiljnog sporta, neku istoriju iz bivših vremena. I tako je to, valjda neka i priroda pogura, posloži se, mislim, to je takva bila revolucija da su se ljudi... Zato ja kažem, ja dosta i kroz medije, jer kažem, vjerovatno sam ja i to i cijenim i poštujem. Ja sam vjerovatno interesantan medijima zbog te priče, tih kontakata i toga. Ali su heroji ove priče, fenomeni, građanke i građani Ulcinja. To je živa istina, to je inspiracija, to je nešto što se ne može opisati, što ne postoji, što ljudi su u 7. 8. deceniju života Ulcinjani kažu da to nije bilo, nije se osjetilo ni za vrijeme onog zemljotresa 79. godine. Takvo jedinstvo, ljudi se samo inicijativno javljaju. Ovo je jedan veoma zahtjevan posao. Dobrog dijela ljudi koji radi tokom cijele godine se zanima oko ovoga, ali je nama i kad smo međusobno razgovarali što ćemo dalje, žao nam je da se prospe ta energija, jer ono što smo mi doživjeli ljeti, mi imamo veliku dijasporu ko svi ovi naši prostori i nažalost i na sreću u neku ruku, ali šta ti ljudi iz dijaspore kad nas sretnu u gradu, s kakvim emocijama, suzama, jer oni to još sa većim emocijama dožive nego mi koji smo tu. Tako da je to nešto što je teško opisati. Sada smo mi, jer Ulcinj je primorsko mjesto i turizam čini svoje, ljudi su malo, imaju i talenta, htjeli ne htjeli za taj turizam, za promociju. Tako da smo mi sad pripremamo 3. mundijal i sad gledamo u kom pravcu isto da ga vodimo. Znači, to je u prvoj godini je bio taj susret i sigurno taj faktor iznenađenja više se neće ponoviti. To je samo u prvoj godini. Tako da sada i mi smo pametniji, mi učimo, nemamo mi studiju programa za sve to, nego u hodu, slušamo, učimo. Onda u Ulcinju, i nisam ja Ulcinjski mundijal prijateljstva. Ja sam inače velika pričalica i pričam sa dosta ljudi, mi smo dolje jedna porodica, jedna ulica, ja se s mnogo ljudi savjetujem. Ja nemam taj problem i taj kompleks. Ja uopšte nisam niti čelnik toga, jer ne znam tu riječ i mrzim. Znači, to je jedna zajednička priča gdje učestvuju stari turistički radnici, ugostitelji, obični građani, raznim idejama, ali u sve to je energija. Energija od
meni bi bilo neprijatno, ja za to uvijek stopiram kad me predstavljaju i kažu to je organizator. Ja nisam, jer bilo bi mi neprijatno, moj grad ili kako vi kažete, čaršija ili grad gdje živim, da izađem pred taj narod i pred te ljude. Mislim, vi ste akteri od samog početka, vi znate privatno sve, jer mi smo i dobri i vi ste unutra ste 100%, pa vi znate, sam bi podatak u drugom danu mondijala kada se organizuje ona nacionalna trpeza, da se razumijemo, niko nije danas ni žedan ni gladan. Ali ona nacionalna trpeza naših nacionalnih jela, japraka, bamije, pita i toga što se radi gore na Starom gradu, to nije za 100 ljudi. To je za blizu 700-800 ljudi se organizuje, to sve pripremaju naše dolje sestre, snahe, majke, babe, penzionisani kuvari. Znači, to neće niko da razgovara na temu da se nešto plati. Znači, neće da razgovara na temu. Onda kaže, misli slučaj sa hotelijerima. Nije to samo da nama hotelijeri i ljudi iz turizma daju samo ključeve hotela kao garnizon, kao sobe. No se ljudi zanimaju sa gostima. Znači, to je nešto, ja nisam prestar, ali svi imamo neku priču iz kuće, makar na ovim našim prostorima, ovdje svi, pričam naši, ne pričam samo crnogorski, vas da se pričalo da se najbolji komad hleba ili kruha ili čuvalo za gosta kad ti dođe. Znači, ima jedna, Pavle, još jedna misija, daleko više što bi rekli od igre, kako je naziv jedne čuvene kultne serije, je da ova misija ima neku i pomirbenu ulogu, pa je bio Čin Sečković, onaj sudija nekadašnji, ili tako, iz onoga čuvenog Titogradskog tunela, pa je to lijepa priča kad dođe, bilo je tu Hajdukovaca, jako dobra priča. Naprimjer, ja sam imao osobno iskustvo sa legendom Rijekom Miodragom Posudićem, sam imao nekad nesporazum što je prirodno kad čovjek radi to sve. I recimo, zahvaljujući Pavlu, ako sam 30 godina izbjegavao Kuleta, dođemo u Ulcinj, to je jedna fantastična priča.